Pasobra abo meresé tur kos. Danki Señor Hesus. Amen i amen. Mi ke invitá boso ban habri nos Beibel den Promé di Pedro kapítulo sinku vèrsnan seis te diesun. Amen. Promé di Pedro capítulo 5, versnan 6 te 11. Bijbel ta bisa asina. Humillá boso mes anto bou di e man poderoso di Dios, pa e por halsa boso na e tempo apropiá. Tirando tur boso preokupashon riba dje, pasobra e ta perkurá pa boso. Sea sobrio, sea alerta, boso atversario, e diabel, ta kana rònt manera un leon ku ta gruña buskando ken e por devorá. Ma resistié, firme den boso fe, sabiendo ku boso rumannan den henter mundo ta pasando dor di e mesun eksperiensianan di sufrimentu. I despues ku boso a sufri pa un poko tempu, e Dios di tur grasia, kende a yama boso pa su gloria eterno den Cristo, e mes lo perfekshoná, konfirmá, fortalesé i stablesé boso. Na dje sea e gloria i e dominio pa semper i semper. Amèn. Kiko e vèrsnan ki ta bisa? Den e versíkulo shete ta bisa, Tirando tur boso preokupashon riba dje, pasobra e ta perkurá pa boso. Mi sa hopi di boso ta traha, so ora boso lanta hopi trempan manera seis or di mainta òf sinku or mes, su nan ku mester bai skol òf algu asina, boso ta lanta por ta kansá, i so ora boso yega trabou bo ke manera un par di minütnan pa deskansá, pa bo hala rosea bon. Pero kinan ta e lugá Unda por ta nos a lanta un tiki trempan, pero nos ta bin kinan pa descansá den Dios. Kinan ta un lugá unda bo por hala rosea, unda bo por yora sin cu bo tin berguensa, unda bo por sinti, unda bo ta, unda bo por ta sensibel, anto Dios ta ei pa bo. Dios ta ei kinan pa duna bo un brasa, Dios ta ei kinan pa laga bo descansá, pa bo pone tur bo preocupacionnan, pa bo laga bo problemanan pafó, pa aunke bo ta cansá, bo ta cargá yen di cosnan den mundo cu nos tin problema, kinan bo por descansá. Asina cu ban canta e canticanan aki y ban descansá den Dios, ban hala nos rosea den Dios y ban laga nos preocupacion afó. Amen. Cansa y carga Dilanti bo postrá, presentando mi mes mi por mas. Na mi forsa renobá, pa mi por keda restaurá. Paso mi sa bo ta kapas pa hasi esei. Mi ke wordo kambia i transforma. Mi kier pa bo usa mi. Mi kier mas di bo i menos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Mi yena mi un bes mas. Mi ke mi cup basha over. Mi ke mi cup basha over. Mi yena mi. Un bes mas mi ke mi cup basha over Mi ke mi cup basha over Cansa y carga Dilanti bo postra Presentando mi mes mi por mas. Da mi forsa renobá. Da mi forsa renobá. Pa mi por keda restaurá. Mas di bo i ménos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Mi ke wòrdu kambiá i transformá. Mi ke pa bo usa mi. Mi ke pa bo usa mi. Mi ke mas di bo. Mi ke mas di bo i ménos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Yena mi te ora mi por mas. Yena mi un bes mas. Mi ke mi cup basha over. Mi ke mi cup basha over. Yena mi un bes. realisá ku abo so. Ta abo tin e amor di bèrdat, Señor. Aunke nos purba asina hopi, ta abo tin kontrol di nos bida. Ta abo tin tur kos. Ta abo por duna nos di bo pas, di bo amor, di bo trankilidat, Señor. Danki, Señor. Mustra mi bo gloria. Jesus, danki, danki, Señor. Danki pa bo obra. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Ata mi aki serka bo. Dios, mi bida ta di bo. Mi anhelo, Señor, ta pa sirbi bo, mi Dios, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Tuma mi bida, kurason, un sakrifisio na bo, Dios, mi soñonan, tur mi plan, mi ta buta den bo man, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi ta entregá mi mes. Oh, mi ta entregá mi mes pa bo usa mi. Mi bida di buelta no ta di mi mes. Mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mi bida di buelta no ta di mi mes. Mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mi bida di semper lo ta. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na Señor, den desierto y soledad, si mi cana de oscuridad, gloria na Señor. Gloria na Señor, si bo gracia lo ta den mi, si mi sinti bo paz, Señor, gloria na Señor. Meimei di dificultad, gloria na Señor. Maske solo no lo briya, pa semper lo ta. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria pa bo, gloria pa bo, mi bida lo entrega. Gloria na Señor, gloria pa bo, gloria pa bo, mi bida lo entrega. Gloria na Señor. Meimei di dificultad, gloria na Señor. Maske solo lo no briya, pa semper lo ta. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Amén, amén. Tur gloria na nos Dios, amén. E merece tur honra, tur alabansa. Rumannan, boso por tuma asiento. Mi ta pidi nos rumannan Libardo y nos ruman Miriam, si nan por yuda nos recoge ofrenda. Anto, mi ta laga boso cu nos pastor. di juli nos tin e siman di Escuela Dominical. Amen. Escuela Vacacional y ta hopi importante mi rumannan pa nos yuda nos muchanan pa nan bin pa nan por comprende mas di Dios, pa nan siña mas di Dios y di su palabra. Amen. Amen. Gloria na Dios. E palabra di Dios ta bisa asina. Ban lesa huntu, please. Mira, esakinan ta djis un parti kiko? Di su obranan. I ta un palabra suave asina nos ta tende for di dje. Ma ken por komprendé su strena poderoso? Amén. Boso por les'é atrobe, Gaby, si por yuda mi, please. Mira, esakinan ta djis un parti minimal di su obranan. I ta un palabra suave asina nos ta tende for di dje, ma ken por komprondé su strena poderoso? Amén. Gloria na Dios. Boso por bisa gloria na Dios? Gloria na Dios. Bo mi rumannan, eh, boso por tuma asiento, please. Henter e luna aki nos a bin siñando palabra di Dios over di famia. Amén. Nos a bin siñando, eh, nos a bin ku diferente tópiko eh, over di famia. I mi kier bisa algo, mi ruman, ku ta akinan awe mainta. Nos famia ta algo asina importante den nos bida. Amén. I si nos kier bai ku un bon famia, nos mester siña nos famia over di prinsipionan di Beibel. Amén. Nos mester siña nos famianan over di prinsipionan di Beibel. Nos mester mustra nan ken ta Dios, Cuan grandi su palabra ta, cuan grandi su poder ta, kico Bijbel ta siña di dje. Amen. Y henter e luna aki nos a bin cu diferente siñansa, hopi importante mi rumannan, hopi importante. Tur dia di servishi di luna aki nos a bin cu un siñansa nobo. Esey kier men E ta hopi importante, mi ruman, pa kada un di nos tende i purba di krese den konosimentu di Dios, pero tambe den nos famia. Pasobra, mi ruman i mi amigo, e hopi biaha nos ta hasi man'é e ora nos ta bira malo nos ta bai dokter, pero tin biaha nos por nos tabatin un oshon di prevení. Berdad. I esei ta algo ku nos famia. Hopi biaha nos ta bai serka e diferente instansianan pa purba di solushoná algo, pero nos tabatin un opshon di prevení promé ku esei. I asi pa esei nos ta bin ku e tópiko aki henter e luna i Mi tin algun experiencia caba den famia, pero m'atende cada topico di e luna aki, cada ruman cu a siña nos e Palabra di Dios y kere mi rumannan e Palabra tabata hopi importante pa nos bida. E siman di famia tabata asina importante pa nos. Amen. Awe mainta e Prome ku mi lo drenta, ok, no, nos lo bai sigui despues nos ta mustra e e proyecto, e topico di siman di Escuela Dominical. Mi rumannan, awe mainta mi kier bin ku un topico ku ta i mi kier papia ku tata i mama, pero tambe ku muchanan. E titulo di e topico aki ta Siña bo famia di e grandesa di Dios. Amen. E papia bisa esei na e ruman ku ta un banda di bo. Bisele, Ey, siña bo famia di e grandesa di Dios. Amen. Amen. I esaki ta hopi importante pa kada un di nos komprondé. Tata, bo tin un trabou asina grandi, asina grandi. I. E trabou ta nos mester siña nos famia di e grandesa di Dios. Pero no ta algo ku mi ta bisa o mi por bisa mi famia, Dios ta asina grandi. No, no, no. E ta bai un tiki mas, mas leu ora nos ta, ora nos tin e responsabilidat aki. Mama, boso tambe mester krese den konosimento di Dios pa por siña bo yunan over di e grandesa di Dios. Amen. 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 Pero muchanan, boso tambe mester siña over di e grandesa di Dios. Pasobra tata, mama i yunan hopi biaha nos ta del dilanti di un realidat. Ora nos yunan ta bira un tiki grandi, diesinku, dieseis, diesshete aña, hopi di nan ta bira lomba pa Dios. Hopi di nan no tin hopi preokupashon pa Dios òf por ta Dios no ta importante asina importante manera e mester ta pa nos yunan. Pero e trabou ta di nos, e responsabilidat ta di nos. Amén. I esei ta algo ku nos mester purba pa hasi, mi ruman i mi amigo, ku hopi responsabilidat. Pasobra ta tristo ora nos yunan ta krese, nan ta bira lomba pa Dios. I ta tristo dor ku niun kos ki nan a por move si no ta dor di Dios su poder. Nos no por hala rosea si no ta dor di Dios su poder. Nos no por haña kuminda si no ta dor di Dios su bondat i su miserikordia. Amén. Si nos, si nos tin bida ta dor di su grasia i su bondat. Si nos tin trabao i nos tin otro kos den nos bida ta dor di Dios su bondat. Pero mi ruman i mi amigo, Tata ku ta akinan, esei ta nos trabao. Mi mester siña mi yu, i ora e ta poko poko e ta krese, mi mester bis'el e yu, Ei, tende bo, esaki ta promé ku tur kos. Mi yu, ora bo ta krese, nunka di bo bida bira lomba pa Dios, pasobra tur kos den bo bida ta dependé di dje. Amén, amén. Mi ruman i mi amigo, e pregunta ta, Kon por, kon nos por hacié esei? Pastor, ok, mi kier siña mi yunan, pero kon nos por hacié esei? Mi ruman, siña bo yunan, siña bo famia, ey, Tata, mama, siña bo famia mustra e grandesa di Dios ku Beibel ta bisa di dje. Mustr'ele e e grandesa, e poder di Dios dor di su Palabra. Amén. Den dje nos ta wak e poder di Dios, e outoridat di Dios i e presensia di Dios. Esei ta tres kos hopi importante ku nos tin den Beibel, mi ruman. I nos mester siña nos yunan i nos mester siña nos famia. Mi ruman i mi amigo, nos mester siña dor di e Palabra di Dios e poder di Dios. Amén. Nos mester siña nos yunan dor di e Palabra di Dios su outoridat. Amén. I nos mester siña nos yunan dor di e Palabra di Dios su presencia meimei di nos. Amén. Mi ruman, e, e poder di Dios ta wordo manifestá dor di su Palabra. Amén. Ora Dios a papia tur kos a bira nobo. Ora Dios a bisa, eh, mi lo bai crea solo, tera, eh, lamá i hopi kos, tur kos a kuminsá di biaha, pasobra e palabra di Dios tin poder. I ora nos ta lesa Beibel, mi ruman, tende bon, boso ta dilanti di Dios. I boso mester, i kada un di nos mester poni hopi kuidau kiko Beibel ta bisa pasobra esaki no ta palabra di pastor. Esaki ta palabra di Dios. I mi no, i mi, i mi kier, mi no sa si boso ta komprondé esei. Pero mi ruman i mi amigo, ora mi ta siña kinana, mi ta purba di interpretá e palabra di Dios. Mi ta interpretá e Palabra di Dios, pero ora nos ta dilanti di dje, bo ta dilanti di e Palabra di Dios mes. Esei kier men, tende bon, e buki aki ta un estenshon di Dios. Dios no ta akinan na, ma nos no por wak Dios. Dios ta akinan meimei di nos den e poder di su Spiritu Santu. Pero tende bon, e palabra aki ta e palabra di Dios. Esaki ta un extension di Dios. Si mi ta, mi ta akinan pará, pero si mi ta bisa, Ey, Juan Esteban, e palabra ku mi a bisa, Ey, Juan Esteban, ta un extension di mi. Esei kier men ta ami mes i mi ta yama Juan Esteban. Ora bo ta tende palabra aki mi ruman, hopi biaha nos no ta poni kuidao, hopi biaha, pero bo ta dilanti di Dios mes i esaki ta un estenshon di Dios mes. Amen. Mi ruman, i den dje nos ta haña i nos por siña nos yunan e poder di Dios. Amén. I tende bo, mi ruman i mi amigo, e poder di Dios ta asina grandi ku Dios a bisa, Mi kier krea shelu, tera, solo, mi kier poni bestianan, mi kier poni e homber, hende muhé, i tur kos. A wordu kreá. Esei kier men, mi ruman, nos mester siña nos yunan ku nos no ta dilanti di un Dios o dilanti di kualkier dios, no, nos ta dilanti di un Dios ku ta yen di poder, yen di grandesa, doño di tur kos, i nos mester siña nos yunan esei, mi ruman. Amén. Mi ruman i mi amigo, e universo grandi, inmenso, tende bon ku nos tin dilanti di nos, Dios ta esun ku a wordu krea e universo aki. Esei kier men, mi ruman i mi amigo, nos mester bisa nos yunan, Mi yu, bo ta wak e solo ei, niun homber por kasi ei. Dios ta su Creador. Hey, mi yu, bo ta wak lamá, ta basta bunita, bo ta gusta bai lamá pa hunga i pa landa i hasi hopi kos den dje. Hey, bo sa mi yu, e Dios ku mi ta invitá tur djadomingo pa alabá i adorá, i ora pastor ta bisa, Hisa bo man, kanta, mi yu, bo no ta dilanti di kua ku ta homber, esun ku nos ta kanta i ku nos ta dun'el adorashon, mi yu, ta esun ku a krea lamá, ta esun ku a krea solo, ta esun ku a krea e mundu aki. Hey, mi yu, tende bon, pone kuidao dilanti di dje. Tata, mama, esei ta nos responsabilidat. Hopi biaha nos mucha ta bin kinan pero nan no sa dilanti di kene nan ta. Hopi biaha nan no ta kanta pero mi ruman si bo si nos ta hasi si kinan por ta na Aruba ta bin un un personahe importante di fama mundial hopi hende kier bai pa wak kene persona ei ta mi ruman y mi amigo Ora nos ta bin kinana muchanan, nos ta bin dilanti di esun ku a krea e e universo grandi aki, esun ku a poni tur lugá, tur kos den su lugá, i na na Dios nos ta dun'El alabansa i adorashon. I esei ta algo ku mi ku ami man'e tata i mama mi mester siña mi yu. I mi ruman i mi amigo, si ora nan ta bira grandi nan ta bai, por ta algo no a bai bon den e proceso ei. I e ta algo cu nos mester reflexiona i nos mester purba di siña nos yunan bon. Nan no ta dilanti di cua cu ta Dios, no mi ruman. I nan mester komprondé esei. I tur dia di nos bida nos mester bisa. I si nan ta bin ku algun kos ku no ta bon, bis'ele, Ey, esei no ta agradabel pa e Doño di tur kos. Amén. No, manera mi a bisa dianan pasá, Dios mester ta den nos kas, tata i mama den e promé lugá. Por ta mi ta bisa a Dios pa mi ta den e prome lugar, pero den e realidad, den e vida practico dia pa dia, Dios no ta den e prome lugar den nos bida. Nos actividadnan, nos trabao, nos compromiso, nos famia, nos yuna, hopi cos ta poni Dios di tres of di cuater lugar. Y siman pasa mi a bisa cual tabata e ordo normal. E e diferente e puntonan, ken ta promé, ken ta di dos, ken ta di tres i ken ta di kuater. I mas siña esei, i esei ta algo, mi ruman, ku nos mester bisa nos yunan, pero no de palabra so, nos mester siña ku nos bida. Amén. Den e buki di Job, kapítulo 26, vers 14, mi ruman, e ta papia di e poder di Dios. I esei ta algo ku mi mester siña mi famia, mi yunan. Bisele, Yu, nos Dios ta un Dios asina grandi. Mustra kua kuantu rèspèt bo tin pa Dios. Ora bo yu poko poko ta birando grandi ku e e por wak den bo bida mes kuantu rèspèt bo tin pa Dios. Mi ruman, esei ta hopi importante. Na Salmo capítulo 147, vers 17 i 18 ta bisa, Tende bon, den Beibel nos mester mustra nos yunan cuan grandi nos Dios ta. Amen. E. Palabra di Señor ta bisa, E ta tira su ijs manera piedra chikitu. Ken por para dilanti su frialdat? E ta manda su palabra i ta dirti nan. E ta hasi su biento supla i e awanan kore. Mi ruman i mi amigu, bo sa ken ta primintí pa awa bin ariba nos? Dios. Eis ku nos ta wak den diferente paisnan, Dios ta esun ku a krea tur eseinan. Tur kos ku bo ta wak den mundu aki, bo mester siña bo yu esaki ta di Dios. I mi, i mi ruman, tata, mama, tur kos nos mester us'é pa siña nos yu. Si bo ta, si bo tin un kuminda, bisa bo yu, Mi yu, ban reflekshoná un tiki. Ban bisa Dios danki pa e kuminda. Pero dikon, tata? Pasobra e kuminda aki tin, tin un proseso asina grandi pa nos por tin'é dilanti di nos mesa. Si bo ta, si bo dilanti di bo mesa bo tin karni, bo tin galiña, o bo tin un sopi, o si bo tin un algun kos den bo kuminda, bisa bo yu, mi yu, bo sa, nos no por krea e papa aki, e poteiro aki, nos no por krea, mi yu, e karni aki, e galiña aki. No, bo sa, mi yu, tin un tera ku ta prepará tur kos, i e tera ei mester di solo. I bo sa, mi yu, i no, i no por, e no por bin ku kuminda asina, mester di awa pa kai ariba dje, pa nos por tin kuminda, tera, solo, awa. I mi yu, bo sa ken a hasi tur kos, i a primintí ku tur kos a bai bon pa nos por tin kinana. Un pida di kuminda, un pida di sopi òf un pida di algun berdura, mi ruman, mi yu, esei ta Dios. Pero ruman, tata, mama, nos ta bai asina lihé ku nos no tin tempu p'e. I nos tin hopi purá pa kosnan material, pero no tin tempu pa siña nos yunan. I dor di esei, hopi di nos muchanan, ora nan ta bira grandi, nan ta pensa ku promé ku Dios ta un amigo. No, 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 no. Promé ku Dios no ta un amigo, promé ku Dios no ta un fiesta, nan ta bai, nan ta bebe, nan ta. No, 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 no. No nos mester siña nos yunan ki sorto di Dios nos tin. Dios a bisa Israel, Israel, Moisés, siña bo yunan, siña bo yunan, siña bo yunan. Pero mi ruman i mi amigo nos ta tende esaki, pero nos ta hasi meskos ku Israel. Nos ta tende, nos sa kiko nos mester hasi, pero nos ta sigui i nos ta bai. Pero mi ruman, nos mester pone kuidao. Den Salmo 29 vers 3 i 4, Palabra di Dios ta bisa asina atrobe di e poder di Dios. Salmo 29 vers 3 i 4. E bos di Señor ta riba e awanan, e Dios di gloria ta strena, Señor ta riba hopi awanan. E bos di Señor ta poderoso, E bos di Señor ta mahestuoso. Tende bon, mi ruman, mi mester siña mi yu. Muchanan, hubentut, boso mester komprondé e grandesa di Dios, nos no por papia di dje. No tin un kos unda nos por bisa Dios ta asina grandi pasobra e ta mas grandi. I e ta bisa, e pasashi aki ta bisa, e bos di Señor ta poderoso, e bos di Señor ta mahestuoso. I nos mester siña esei, mi ruman. Nos mester tuma Beibel, lesa Beibel. Dianan pasá mi a bisa den e siñansa ku nos a bin, nos mester train, manera bo ta baina un gym i bo ta purba di tin un kurpa mihó, asina boso mester train Over di Beibel pa siña nos yunan bon. Amén. Mi ruman, nos ta bai, nos ta bai den baisikol, nos ta bai hunga diferente aktividat, nos ta kore i nos ta purba di tin un bon kurpa. Den den e mundu aki sí nos kier un bon kurpa i esei ta bon. Pero mi ruman, asina mes mane bo ta cuida bo curpa, bo mester cuida tur cos di bo bida pa siña bo yuna. Y y kico nos mester haci? Tuma tempo pa lesa Bijbel y siña bo yu, mi yu bin kinana, ki mi yu, bo no kier bai iglesia? Bin mi yu, mi kier bisa bo un cos, no no haci esey nunca di bo bida. Pasobra esun ku ta poderoso i mahestuoso ta e Dios ku bo no kier bai serka dje pa kanta Dios. Mi yu, bo no kier bati bo mannan i bo no kier hisa bo man i bo no kier hasi un orashon. Mi yu, Dios no ta perde, abo lo bai perde si bo no ta adora Dios. Nos mester siña nos famia, tata. Mama, nos mester siña nos famia. Nos tin tempu pa hopi otro kos, pero esaki, hey, tende bon, nos tin preokupashon. I no ta ami, William so, hopi pastor nos tin preokupashon. Kiko lo bai, kiko lo bai ta di e mundu aki? Dor ku e mundu aki a bin ku hopi kos robes, pero kada un di nos ku ta Tata, mama ku tin konosimentu di Dios, mi ruman, no lubidá, abo i ami nos ta salo di tera. I por ta, mi ruman, bo tin un bon kuminda, pero si no tin salo den dje, bo ta perde tur kos. Por ta un persona ta tuma e mihó produkto pa purba di hasi e mihó kuminda, pero si no ta pone salo den dje, no ta sirbi. Bo sa kiko ta bisa Beibel? Abo i ami nos ta salo di tera. Esei kier men e tera aki ta wòrdu pèrdí Si no tin siñansa di Dios den dje, si nan no ta konosé Dios, nada di e mundu aki ta sirbi pa niun kos. Mi ruman, mi amigo, tata i mama, nos mester bai un tiki mas den Beibel pa nos konosé i pa nos por komprondé kiko nos tin, ki sorto di responsabilidat nos tin ku nos yunan. Mi ruman, awo tin un generashon di yunan ku nan tin, nan no tin preokupashon pa kosnan di Dios. Nan no tin purá, pero esun ku mester guia nan ta kada un di nos. Ami mane un tata, mama ku ta akinan. Mi ruman i mi amigo, Dor di Dios tur kos por move. Dor di Dios. Dor di Dios. E ta hasi tur kos. Beibel ta bisa ku tur kos ta di dje, dor di dje i p'e. Asina ta. Niun kos nos por hasi si no ta ku e permiso di Dios. Dor ku Dios ta primintí, nos por hasi algu. I nos no por lubidá esei, nos mester siña nos yu, mi ruman. I atrobe mi ta bin ku esaki, siña bo yunan, mustra bo yunan e grandesa di Dios. Pasobra nan ta birando grandi, pero nan ta pensa ku Dios ta Mane un amigo cu ora nan no kier cuminda e amigo di su tata, no worry. I por ta nan ta bisa, e tata e ta bo amigo pero no ta mi amigo. No, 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 no. No, no, no. Dios no ta mane nos ta pensa. Nos mester siña. Pero tambe, mi ruman i mi amigo, e autoridad di Dios ta wordu refleha dor di su palabra. No lubida su poder. Nos mester, nos mester mustra nos yunan e poder di Dios i Beibel ta yuda nos pa esei. Pero tambe nos mester siña nos yunan over di outoridat di Dios. Amen. Amen. Mi ruman i mi amigo, e Palabra di Dios tin outoridat. I si abo ta un tata, tende bon, ora nos ta yama nos yu, i mi ta bis'el e yu bin kinan, i e no ta bin, kiko ta sosodé ora bo ta yam'el i e no ta bin? Bo ta lag'é? Kiko bo ta hasi? Kiko a sosodé ku Gaby? Bo tata òf bo mama sundra bo? Merikel i abo tambe mester bai, bèrdat? Pero Dios ta bisa i no. Mi ruman i mi amigo, nos mester siña nos yunan e poder di Dios. Pero tambe nos mester bai den Beibel i siña nos yunan e outoridat di Dios. Si polis ta bisa bo, stop, bo ta hasi stop. Pero algo ta sosodé ku ku nos yunan tin konosimentu e outoridat di polis, pero nan no tin konosimentu di outoridat di Dios. I nos mester komprondé esei, mi ruman i mi amigo. Amén. E palabra di Dios tin outoridat. Ora Dios ta bisa no hasi esei, nos mester siña nos yunan, Hey yu, esaki no ta mi palabra, esaki ta di Dios. Si polis ta bisa bo, polis ta bisa bo, hey, hasi stop, bo mester obedece polis. Hey, mi ruman, ora bo ta biba, e bisiña di mi, nan a bisa un dia, bo no por laga, nan a, nos tin un whatsapp unda tur e bisiñanan nos tin einan, i nan a bisa un dia, hey, henter e bario aki nan no por laga su auto afó di kas. Bo sa? Nos mester obedesé. Algun biaha mi a pensa, hey, pero mi ta den mi kas. Pero algun hende a bisa mi, sí, pero tin akuerdo den bario ku bo mester. Ok, mi lo bai obedesé. Ora mi ta yega mi kas, mi ta pone mi auto riba, kon ta yam'el ariba? Asera, danki. O mi ta drenta den mi kas. Pero ken ta mi bisiña? Un persona. Pero mi tin respet pa nan, bèrdat? Pero Dios ta bisa, Bati bo mannan. Kanta kantika, ami no. Hasi orashon, sera bo wowo. Nos no ta komprondé ken Dios ta. I Dios ta asina grandi, rumannan. Yahweh mainta mi kier invita boso, Tata, esei ta nos trabao. Esei ta nos responsabilidat. Siña bo yu, siña bo famia muchanan, muchanan ku tin diesinko aña, diesseis aña, diesshete aña, diesocho, beinti, muchanan ku lo bai haña yunan, ey, siña bo na wo pa bo por siña bo yunan mañan, pasobra bo lo bai haña un mundu asina difísil. I si bo no ta purba di siña bo, ey, si bo tata no a hasi un bon trabou, Tin algo ku nos ta bisa, si tata no ta mustra bon, su yu normalmente ta dos òf tres biaha mas abou ku su tata. Esei kier man, esei kier men si nos yuna, si mi yu no ta yega na mi nivel, si e no ta subi na e punto ku mi tin, tende bon kiko lo bai sosode ku su yunan anto? Mi yu, mi rumannan, tata, mama ku ta akinan, nos mester pone kuidao. Siña nos, siña bo yunan, siña nan ku bida, siña nan ku bida i morto ta dependé di Dios. Nos mester siña nos yunan. Bisa bo yu, ey, mi yu, bisa, promé punto, Dios ta todopoderoso, pero di dos, mi yu, esun ku tin control de di bida i morto ta Dios. Siñ'ele. Siñele, Ey, yu, e no ta mane un polis, no, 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 e no ta mane otro persona ku tin outoridat i bo ta obedesé, i e ta bisa, Keda einan i bo ta keda einan, hisa bo man i bo ta hisa bo man, firma kinana i bo ta firma einan. No, mi ruman, ey bisa, ey, mi yu, e Dios ku nos ta bai adorá Tur siman, tur djadomingo, ta esun ku ta doño di bida i morto, mi yu. E ta esun ku tin kontrol ariba tur kos, mi yu. Amen. I siña bo yunan, e yu, den e buki di Génesis, kapítulo dos, tres, nos ta wak ku Dios a krea hòmber i hende muhé, i Dios a duna nan instrukshon, pero nan a kibra instrukshon ei i tur kos den mundu. A bira diferente. Dikon? Pasobra e tin outoridat. E tin outoridat. Mi ruman, nos no por pone Dios den mesun kondishon ku un persona den mundu aki dilanti di nos yunan. Nos no por mustra asina. Bo tin Nos tin un responsabilidat di mustra nos yunan cuan grandi nos Dios ta, cuan grandi su poder ta, cuan grandi su autoridad ta. Mi ruman, nos por haci e cos aki, mi por haci e cos aki, mi por haci e cos aki, y por ta un building mas grandi, nos por haci, nos por logra, Pero mi ruman, bisa bo yu, mi yu, tende bon, e shelu ku nos tin, nos no a krea esei. E tin un doño. I bo mester komprondé esei bon, i esei ta nos trabou, mi ruman. Amén, amén. E buki di Hebreonan, capítulo un, vers un, Palabra di Dios ta bisa asina, cu Dios mes a papia cu nos. Hebreonan capítulo un, vers un. Dios, despues ku el a papia hopi tempu pasá ku e tatanan pa medio di e profetanan, na hopi okashon i na bários manera. Mi ruman i mi amigo Dios a papia fo'i di tempu pasá di diferente manera ku e mundu i awo Dios ta papia ku nos tende bon dor di su palabra. I nos mester pone kuidau mi ruman. E dianan pasá m'a bisa atrobe mi kier bisa esei, m'a bisa kada tata mester tuma tempu pa lesa Beibel. I tuma un un pen i hasi un strepi unda bo ta haña un siñansa pa bo yunan. Hasi un strepi unda bo ta haña un bers, un pasashi di Beibel i bo bo mester bisa mi mester siña esaki pa siña mi famia over di Dios. Mi ruman. Nos mester tende Dios su palabra. E buki di Juan capítulo dieskuater vers bintitres i beintiseis ta bisa. Juan capítulo dieskuater vers bintitres i bintiseis. Hesus a kontestá i a bis'é, Si un hende ta stima mi, e lo warda mi palabra, i mi Tata lo stim'é, i nos lo bin serka dje i biba serka dje. Esun ku no stima mi no ta warda mi palabranan, i e palabra ku boso ta tende no ta di mi, ma di e Tata ku a manda mi. E kosnan aki mi a papia ku boso, miéntras ku mi ta serka boso ainda. Ma e Konsolador, Spiritu Santu, kende e Tata lo manda den mi nòmber, e lo siña boso tur kos i lo hasi boso rekordá tur loke mi a bisa boso. Mi ruman, Dios ta bisa, Esun ku ta estimá mi, ta warda mi palabra, ta tende mi palabra, ta pone kuidau kuné, ta bai poko poko kuné. Esun ku ta estimá mi. Esei kier men Dios ta bisa, si bo no tin hopi preokupashon pa tende mi palabra, bo ta laga mi komprondé ku bo no tin hopi preokupashon pa mi. Bo ta bisa mi bo ta estimá mi, pero bo so mester, si bo ta estimá mi, bo so mester obedesé mi palabra. Mi ruman i mi amigo, Dios ta manifestá su presensia dor di su Palabra. Tende bon, mi ruman, awe mainta. Bo sa, nos ta sinti Dios su presensia dor di su Spiritu Santu. Sí, bo ta kanta i bo ta adorá Dios i bo ta bin ku kurason habrí pa Dios i bo ta sinti Dios su presensia. Pero tende bon, e presensia di Dios awe mainta ta meimei di nos tambe dor di su Palabra. Dor di esei, ora nos ta bisa, nos lo bai tende awor e palabra di Dios, tende bon, esaki tin hopi kuidao, pasobra bo ta dilanti di e palabra ku Dios kier pa boso tende awe mainta. Esei kier men, awe mainta, mi ruman, si mi ta bin ku e tópiko aki, tende bon, m'a hasi orashon, m'a pidi Dios. Tin hopi rumannan kinana ku nan ta hasi orashon pa su pastor i nan ta bisa, Dios duna palabra pa pastor, dun'el e sabiduria, dun'el e forsa. Señor, yuda pa e por komprondé bo palabra i trese palabra pa nos. Pero tin rumannan Henter mundu ku ta bisa, Señor, bendishoná nos misionero na Aruba i na diferente lugarnan di mundu pa nan por siña bo palabra. Mi ruman i mi amigo, ora nos ta bin ku e palabra di Dios, por ta bo por pensa, Atrobe pastor a bin, pero no ta atrobe pastor, ta Dios su boluntad i su propósito pa kada un di nos komprondé su palabra. Pero mi ruman i mi amigo, nos responsabilidad ta pa bai fo'i di e lugá aki i obedesé palabra di Dios. Aleluya! Si bo ta tende e tópiko aki, ta nos responsabilidad pa bai nos kas i bisa, Mi mester drecha mi schedule i mi lo bai tuma tempu pa lesa Dios su palabra. Nos ta yega kas, mi ruman, i nos ta sende nos televishon. Nos ta yega kas i nos ta habri tur nos redes sosial i tur kos ku nos tin. Nos ta yega kas i nos ta kier bai drumi, nos kier subi nos kama, nos kier sosegá. Pero mi ruman, e Palabra di Dios ta bisa otro kos i nos ta Laga e palabra di Dios si nos ta hasi, bai hasi mane nos ta pensa. Un dia Dios lo bai husga mundu aki dor di su palabra. E problema ta, mi ruman, ku un dia Dios lo bai husga muchanan, Dios lo bai husga mundu aki dor di su palabra. Esaki ta mane un tata. Bo tata ta bisa bo no hasi esei, bo ta hasié. I, i bo, despues bo tata ta puntra bo, M'a bisa bo? I bo ta bisa, Sí, ok, awor mi lo bai sundra bo. Dikon? Dor di mi palabra, m'a bisa bo ku no por hasi esei. E mener di skol ta bisa bo no hasi esei, bo ta hasi esei. Anto e ta bisa bo, M'a bisa bo kaba, bo ta haña awor. Un warning, un straf. Dikon? M'a bisa bo dor di mi palabra. Un dia Dios lo bai bisa kada persona, Bin kinana. M'a duna bo tur orientashon, m'a mustra bo, m'a siña bo, m'a prepara homber pa siña palabra. Pero bo a laga bai. Mi ruman i mi amigu, e presensia di Dios awe mainta ta kinana tambe dor di su Palabra. Ora bo ta tende Palabra di Dios, tende bon, Dios ta papia ku bo, Dios ta papia ku mi. Amen. Mi ruman i mi amigu, e Palabra di Dios ta husto. Bo sa, esaki, manera mi a bisa, esaki ta un estenshon di Dios. I ora bo ta wak e atributonan di di Beibel, di e Palabra di Dios, tin mesun mesun atributo ku Dios. Ban lesa un tiki, Salmo shen diesnuebe bers shete. Ban wak kiko ta bisa Palabra di Dios. Salmo 119 vers 7 ta bisa ku Palabra di Dios ta hustu. Lo mi duna bo gradisimentu ku rektitut di kurason, ora mi siña bo huisionan hustu. Mi ruman, Palabra di Dios esaki ta mustra e huisionan hustu di Dios. Salmo 119, 40. Sorry, 119, 140. Bo palabra ta puru. Bo palabra ta puru, p'esei bo sirbidó ta stim'é. Mi ruman, e palabra di Dios ta puru. Kiko a bisa e salmista? El a bisa, P'esei bo sirbidó ta stim'é. Kiko abo i ami mester hasi ku e Palabra di Dios ku ta puru? Stim'é. I si bo, i si abo i ami ta stim'é Dios su Palabra, kiko nos ta hasi? Ma tende Dios su Palabra, mi ta stim'é, mi lo bai obedesé, mi lo bai hasi. Pero ken lo bai, ken ta gana si nos ta obedesé? Ken ta bira mihó si nos ta guarda Dios su palabra? Abo i ami. Nos yunan, nos yunan, Tata. Hopi problema di mundu awo ta dor ku nos no a siña nos yunan e palabra di Dios. Palabra di Dios ta sirbi pa tur kos. Wow! Mi ruman, bo mester di psikologia. Kinana. Bo tin, bo ta tristo. Beibel. Bo tin depreshon. Beibel. Nos tin psicólogo, sí, nos tin hende hopi importante su trabajo, pero mi ruman y mi amigo, un cristian cu ta lesa Bijbel, ora mi ta tristo, palabra di Dios ta duna mi orientacion. Mi tin problema, palabra di Dios ta duna mi orientacion. Mi tin problema cu mi famia, palabra di Dios ta bisa mi kico mi mester haci. Mi, mi ta lanta awe mainta ku depreshon. Palabra di Dios ta bisa mi, habri bo wowo i kontemplá Dios su grandesa i bisa Dios kuan grandi bo nomber ta, kuan grandi bo maravilla ta, kuan grandi bo bondat ta i kuan grandi bo amor pa mi ta. Pastor, pastor mi tin depreshon. Tin un Dios muy grandi, asina grandi. David mes a bisa, Ora mi ta wak shelu i tera i lamá i estreyanan, mi ta pensa, Wow, Dios ta grandi! Pero tambe ora mi ta wak e homber, David a bisa, ora mi ta wak ami mes, mi ta wak i mi ta pensa, Cuan grandi e amor di Dios ta! Hopi biaha nos ta bisa, Niun hende ta estima mi, niun hende ta kere mi, mi ta su so, mi tin problema, dificultad. Pero David a bisa, No, mi tin un Dios asina grandi cu a crea shelu, tera, lama y tur cos, y e ta cuida di mi. Mi ruman, Beibel ta siña bo di di psikologia, di di lei di leinan. Beibel ta siña bo di hopi kos, di konstrukshon, di leinan, di psikologia, di medisina, di bai unda bo kier i bo ta wak den Beibel tur kos. Pero nos no tin konosimentu di dje. I esaki ta, bo sa dikon Beibel tin respuesta pa tur kos? Pasobra esaki no ta palabra di William, e ta palabra di Dios. I nos mester bai asina mes dilanti di dje. Mi lo bai lesa e palabra di Dios. Mi lo bai siña mi yu e palabra di Dios. E ta eterno, mi ruman. Salmo 119, vers 89. E ta eterno, e palabra di Dios. E único ku ta eterno ta Dios. Pero dikon e palabra aki ta eterno? Pasobra e ta palabra di dje. Amén. Pa semper, o Señor, bo palabra ta stablesí den shelu. Amén. Mi ruman, bo ta tristu? Ban lesa Beibel. I ora bo ta wak tur e promesanan di Dios, bo mester puntra, No, tristu? Dikon? Un kristian ku ta lesa Beibel, dor di esei hopi hende ta bisa, Ey, mi ruman, un ruman ku tin konosimentu di Beibel, e ta serka di morto i e ta alaba Dios. Pero dikon un persona ku ta serka di morto ta bisa asina? Pasobra mi tin un Dios grandi i mi ta kere den dje. Bo sa cuanto forsa Bijbel ta duna nos. Mi sa di rumannan mi ta bai hospital, hopi biaha den hopi lugarnan na Colombia, Quinana y den algun otro pais. Algun biaha m'a bai hospital pa bishita un persona, un cristian, y nos ta bisa, ok, ki sorto di salmo mi ta lesa, ki palabra mi lo bai bisa e persona aki. Pero ora bo ta topa ku un kristian ku tin konosimento di Beibel, nos ta bisa, Hey ruman, Dios ta duna bo forsa, poni bo konfiansa den dje. Bo sa kiko e ta bisa? Pastor, sigur, sigur, mi sa ku mi forsa ta bin fo'i di Dios. Mi sa ku si e ta disidí pa mi keda kinana, niun kos ta hiba mi, ta kita mi bida. Pero si Dios kier pa mi bai fo'i di mundo aki, niun dokter por hasi ningun kos. Pa duna mi bida, mi ruman. Ora bo ta lesa Beibel, bo tin un seguridat, un konfiansa, un fortalesa, un fe. Ora mi yu ta, ora si mi yu ta bisa mi, Tata, mi ta, mi, mi no ta sinti bon, mi ta tristo, mi ta bis'el, Dikon bo ta tristo? Si bo tin un oportunidat asina grandi, si bo tin un Speransa ku otro hende no tin. Bo tin un Dios bon, un bon Dios. Dios a duna bo hopi kos, pero mi ruman, Beibel, atrobe Beibel, atrobe Beibel. Nos mester siña nos yunan over di Beibel. Muchanan lesa Beibel. Boso tin tempu pa bai. Tur dia si boso por sali afó pa bai kana, bai restaurant, kuminda, sine i hopi kos bo ta bai, pero mi kier puntra nos muchanan, bo ta lesa Beibel? Tuma tempu i lesa Beibel. Bo ta bai gimnasio i bo ta purba di tin un bon kurpa? Ey, asina mes! Mustra mi bo kurpa, pero den e Palabra di Dios. Mustra mi bo músculo, no mi no sa con ta yamele, pero, pero ora nos muchanan ta bai, ora mi tabatin diesnuebe, binti aña, tambe m'a para dilanti di un espil i m'a hasi asina. I ainda, ainda mi ta mustrele mi yu mucha homber, ey, 30 aña pasá m'a bai gimnasio i ainda mi tin un par di kos kinana. Ey, wak mi yu. Ey, kinan, kinana m'a ta bis'el, ey, tende mi yu. Pero mi ruman i mi amigo, nos kier wak muchanan asina. Pero mustra mi bo kurpa i bo múskulo spiritual. Mustra mi bo sabiduria ku bo a haña di Beibel. Mustra mi ku bo a bira grandi, pero asina me ku bo ta bira grandi ku un bon kurpa, ku forsa. Mustra mi bo forsa spiritual. Pero awor nos tin muchanan, nos, nan no tin konosimentu di Dios. I nan tin un, i boso tin trabou pa hasi. De, ey, rumannan, muchanan, ey, kada un di nos hubentud, algun biaha, si, si algun di e muchanan di iglesia ta yama bo, bisele, e dia di awe mi no ta sali. Dikon? Pero nos tin un bon programa, bisele, bo sa, e dia di awe m'a destina e dos, tres ora aki pa lesa Dios su palabra. Mi lo bai purba di bira mihó den konosimentu di Dios. No, ora nos ta yama un mucha nan ta bisa, di biaha. No, nos mester desaroyá un karakter kristian. Pero tata i mama esei ta nos trabou. Siña bo yunan pa bira un homber di karakter spiritual. I si e ta bai, si e ta biba na Aruba, para firme. Pero si e ta bai afó i bo no ta serka di bo yu, pa bo yu para firme den Dios i bisa, Mi tin un Dios. Si den universidat na Hulanda o kuaku tal lugar di mundo, un mener ta bisa bo Dios no ta eksistí, de Bo karakter mester ta firme. Pa ey mene, bo ta bisa Dios no ta existi. Pa mi Dios ta real den mi bida. Pa mi mi ta kere den dje. Ami no ta kere den dje. No, mi ta respeta bo pensamento. Pero mi tin un Dios asina grandi y mi fe ta firme den dje. Mi tata, mama nos mester siña nos yunan pa desaroya un karakter Firme den Dios i di su i den su palabra. Pero esei ta nos trabao. Amen. I mi kier finalisa, tata i mama, Beibel ta manda pa nos siñ'e nos yunan, no ta un opshon. Dios. Hopi biaha nos ta bisa Beibel i por ta bo ta kere e buki aki. No, no, Dios ta manda pa nos siñ'é nos yunan over di Dios su Palabra, su poder i su outoridat. Amén. Amén. Pero mi ruman, Beibel ta bisa esei. Pero dikon nos mester siña nos yunan? Pasobra, ey, muchanan tende i tata. Bo kier un un bon yu, berdad? Bo kier bo kier pa bo yu tin un bida mihó? Nos mester komprondé si nos ta siña nos yunan di Dios su Palabra, e Palabra di Dios ta hasi nos yunan hende sabí. I nan lo bai guia nos yunan pa salbashon. Amén. Esei kier men dikon mi mester tuma tempu pa siña mi yu? Pasobra e lo bai guia Beibel lo bai guia bo yu pa salbashon. Kiko bo ta preferá? Bo yu bira un dokter o un homber ku a bira a haña salbashon den su bida? Kiko ta promé pa bo? Salbashon. Ami kier, si bo kier un dokter, pero bisa un dokter pero ku salbashon. Bo yu ta bira un deportista, un deportista, pero ku respet pa Dios. Mi ruman i mi amigo, nos mester siña nos yunan pasobra e Escritura ta hasi bo sabio pa e salbashon. Di dos, dor di e origen di palabra, e palabra aki a wordu inspirá dor di Dios. Di tres, e palabra aki ta sufisiente Pa siña, pa instruí, pa koregí tur kos di bo yu. Amén. Dor di esei nos mester siña nos yunan. Mi ruman i mi amigo, mi lo bai finalisá, pero mi kier bisa boso, un heraldo, un heraldo tabata un mensahero di un rei. I e trabou di heraldo tabata, semper e tabatin tres sorto di notisia. Ora hende tabata wak ku e heraldo a bin ariba un kaminda, nan tabatin konosimentu ku e ta el a bin ku un di tres notisia. Un di nan tabata, e promé tabata, Nos a haña un rei nobo i el a bira un rei grandi. E otro opcion si nan a haña cu un heraldo tabata e e ordo o e proposito of e leynan cu e rey nobo a trece pa pueblo. Esey tabata e trabou di heraldo mane un mensahero. Y e di tres tabata e funcion di heraldo tabata pa yega cerca un pueblo, un lugar y bisa e emperador ta bin, e lo bay bin, prepara tur cos pasobra e lo bay bin. Tata i mama, anos ta heraldo tambe. Nos mester siña nos yuna ku e nos mester siña nos yunan i nos famia e viktoria di e Rei ku nos tin. E ta un Rei viktorioso. Siña bo yu i bis'ele, Mi nos tin un Rei, i el a bira Rei over di tur kos. El a bira doño di tur kos, i su viktoria ta asina grandi. Di dos, manera un heraldo, siña bo yunan e lei di Dios. Kiko bo Rei, bo Señor, kier pa nos yunan komprondé? I di tres, bisa bo yunan, manera heraldo mester bisa, e mester bai ku anunsio, e emperador lo bai bin. Mane kinan ta bisa algun biaha, ora rey kier bin na Aruba, anto den Koran, gobierno ta prepara tur kos pasobra nan ta heraldo nan mester bisa Aruba, Aruba e rey di Hulanda ta bin kinana. Nos mester hasi meskos bisa bo yu, yu, Jesucristo lo bai bolbe atrobe. Siña bo yu i bis'el, Yu, bo a tende kos ku ta sona den e lugá aki. Bo a tende kiko ta sosodé den e guera di Rusia ku Ucrania i ku otro paisnan. Bo sa e maldat di mundu. Bo sa kiko. Esei ta bisa ku e rei ta ariba kaminda. Pero hopi biaha no, nos no ta komprondé esei. Mi kier invitá boso, mi ruman, tata i mama, siña bo yu. Si, siña bo yu ku e Palabra di Dios i siña bo yu ku bo ehèmpel. Nos mester siña nos famia. Mi kier invita boso awe mainta. Ban lanta para y ban bisa, Señor, mi no sa si boso kier tuma e conseho awe mainta, pero mi kier invita boso pa pone cuidao ariba dje. Tata, mama, nos tin un responsabilidad. Mas leu cu trece placa pa nos yunan, mas leu cu esey. Un responsabilidad mas grandi cu traha un cas pa nan por biba, nos tin un responsabilidad. Bo kier lag'e un cas pa bo yu, esey ta hopi importante. Pero bo tin un responsabilidad mas grandi cu esey. Siman siman aki m'a papia cu un señora y el a bisa mi, Pastor, m'a cumpra e luga aki pasobra mi tin tres yu. Y el a bisa mi, Pastor, mi kier laga un apartament pa cada un di mi yu. Y m'a bis'el, Esey ta bon. Pero bo tin un responsabilidad mas grandi cu bo yu di laga un cas p'e. Bo tin e responsabilidad di siña bo yunan over di Dios. Mi ruman y mi amigo, mi kier puntra, nos ta siña nos yunan over di Dios? Nos ta train den e Palabra di Dios pa por siña nos yunan. Nos ta lesa Beibel i nos ta komprondé Beibel i nos ta obedesé Beibel pa siña nos yu. Esei ta un responsabilidat mas grandi. Si mi ta laga plaka den banko pa mi yu, por ta esei ta importante. Pero si mi ta laga siñansa di Dios den mi yu, e lo bai permanesé kuné pa henter su bida, pa su generashonnan ku ta patras di dje i pa henter eternidat. Ban hasi un orashon, Señor Hesus, danki Dios, danki Señor, danki. Danki Señor, danki Dios, danki. Señor, mi mester siña mi famia. Un tata ku ta akinan, Señor, e mester siña su famia. Mama ku ta akinan, Señor, yuda pa nan komprondé e siñansa aki, Señor. Pa mustra bo poder dilanti di su yunan, pa mustra bo outoridat dilanti di nan, Señor. Mi ta pidi bo, Tata Santu, yuda nos, Señor, yuda nos, Dios eterno. Den bo nomber santu, Hesus. Den bo nomber santu, Hesus. Bisa, Señor, Señor, mi lo bai obedece bo palabra. Juventud, mucha mujer, Mucha homber, bo futuro ta depende di Dios. Si bo tata of bo mama no a siña bo, pero awor bo ta tende e palabra aki, bo tin un responsabilidad. Bo tin un responsabilidad. Laga mi papia manera bo. Nos tin un responsabilidad. Oh Señor. Nos tin un responsabilidad. Mi kier ta mas manera bo. Nos tin un responsabilidad. Mucha homber, mucha mujer. Bo mester crece den Dios. Bo mester crece den Dios su palabra. Bo mester siña di dje. Señor, Señor. Señor. Señor, laga mi ta un imagen di bo dilanti mi famia, dilanti mi yu, dilanti mi yu. Señor, laga mi ta un imagen di bo. Señor, Señor. Mucha homber, bisa Señor, mi lo bay prepara den bo palabra. Mi ke ta mas manera bo. Aleluya, aleluya. Gloria na Dios. Manda mi aki, yena mi awor, laga mi ta un imagen di bo. Señor, ayúdanos muchanan, Oh, Señor. Señor, Prepara muchanan kinana, Señor. Mi ke ta mas Pa nan por bira un imagen di bo, Señor. Pa nan por ta mas manera bo. Oh Señor, Amén. mi ke ta mas Amén. manera bo. Amén. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ban hasi un orashon, mi rumannan. Ban bisa Dios danki. I mi ke invitá boso pa warda e palabra aki. Muchanan, bo mester tin un enkuentro ku Dios. Bo mester tin un enkuentro ku Dios. Ban pidi Dios tambe pa nos rumannan ku lo bai hasi aña siman aki. Nos ruman José Koch, e lo bai hasi aña siman aki. Nos ruman Bellaneri, nos ruman Guillermo Sepúlveda, nos ruman Nengli Ruiz, nos ruman Pedro Vargas, nos ruman Jorge Feo, nan lo bai hasi aña siman aki. Dino tambe, hopi bon. Ban hasi un orashon pa nan i ban bisa Dios bendishoná e bida di nan. Señor Dios eterno, Tata Santu. Awe mainta Dios nos ke duna danki pa bo palabra. Yuda mi Señor, yuda mi Señor. Pa duna bo e promé lugá, Señor. Pa mi por siña mi yunan. Ku e promé lugá den su bida ta abo, Señor. Ku ni un persona, ni un kos, Señor, por tuma bo lugá. Yuda mi pa siña mi yunan over di esei. Señor, pero yuda mi pa mi por mustra bo poder, Señor, dilanti di nan. Yuda mi pa mi por mustra bo outoridat dilanti di nan, Señor. Tambe Dios, awe mainta, mi ke duna bo danki pa kada un di mi rumannan, Señor, ku lo bai hasi aña siman aki, Señor. Mi ta pidi bo pa nan bo bendishon, Señor. Bendishoná e bida di nan, Señor. Bendishoná e kaminda di nan, e famia di nan, Señor. Tur kos ku nan tin su proyekto, su bida, Señor. Pero ku den tur kos ku nan tin, Señor, abo mester ta den e promé lugá. Mi ta pidi bo, Señor, bendishoná tur kos di nan. Den bo nòmber santu Jesus. Amèn i amèn. Ban bisa gloria na Dios. Atrobe rumannan ban bisa gloria na Dios. Dios bendishoná kada un di boso rumannan. Danki, danki i hopi bendishon. Llamar. Esa canción es vieja, ¿no? Estaba vendiéndola. No, creo que no. Es de hombre. Ajá.